Léonard de Vinci n'avait pas compris tous les secrets du vol. Nous pouvons étudier les animaux d'une façon qui était impossible il y a 10 ou 20 ans. Nous pouvons créer un modèle en 3 dimensions qui modélise l'écoulement de l'air autour des ailes. Regarder la nature pour concevoir un prototype mécanique. L'objectif, c'est de réduire entre les 5 et les 10% la consommation de carburant sur un vol commercial. Le rêve de Léonard, les secrets du vol dans la nature, jeudi à 21h05 sur France 5 et sur la plateforme France.tv. Disponible en audio description.